Tuni a dinga Topa in eite hong piak a kammal, Gamlak Vakna a lian 17 a neu 7. Gamlak Vakna a lian 17 a neu 7. Moses in teci panna puanbuk sungah Topa mai-ah ciangkhut koih hi. Moses in teci panna puanbuk sungah Topa mai-ah ciangkhutte koih hi. Tuni-a i thubulphuh ding pen ciangkhut i hihna, ciangkhut i ahihna maw, tua bulphuh in ah Topa kammal lungngai khawm ding hi hang. Ciangkhut pen a tawp dong mah, a kat tum mateng, vut le vai a suah mateng ciangkhut mah a na hih det ding thupi, a tuamtuam na hih leh kizang thei lo ding hi. Tua mah bang ei zong tua mah bang Topa mai-ah bangmah i hih loh lam i tel nak leh i tel tantan Topa vangliatna eima tung pan luang den ding hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang Israel mi nam 12te, amaute i makai khat tekpi a minte ki-at ahi ciangkhut 12te biakbuk sung biakna tau tungah Moses in va koih hi. Pasian in bang vaikhak hiam cih leh, tua ciangkhut 12te pen Pasian tawh a kizom penpen zingsangte en lecin a dang tawh hong kibang lo ding hi, ci ziau hi. A vekpi a keu hi. Tua ciangin ah Israel mite, kei bang, kei upna bangah pen Israel mite pen a lungsim uh pen kilok kei ding, a ngaihsutna uh kipei kei ding um ing. Bang koi pen bang ci tam, bang ci danin hong om tam, hong gol tam, hong kawi tam, a hiang hong mengkawk tam, hong bang ci tam, ahih kei leh vut le vai suak tam. Bang ci dia Kawlte pau le sei lo sia mahmah ding hi. Tua zingsang zong Mosi a pai ding pen lawm mahmah ding hi. Zingsang khuavak mah in ah Mosi tua biakbuk nuai-ah va lut in ah tua ciangkhutte a la dingin va pai hi. Ciangkhut i cih himhim pen a hing lai pen ciangkhut kici ngei lo. Ciangkhut ahih leh a keu hi ngiat, a keu bek mah ciangkhut a kizang. Tua hi ciangah ciangkhut i ngeina peuhmah pen khatna hiang nei lo, tuate nihna a teh om lo, thumna ah paak lo, lina ah gah ngei lo ding, a keu hi. Ciangkhut bek mah kizang thei hi. Tua hi ciangah Mosi pen tua zingsang tungin va pai in ah tua ciangkhut teng pomin hong paikhiatpih a, biakbuk mai-ah hong luikhiat takteh bang ci mawk hiam cih leh, Gamlak Vakna lian 17 a neu 8 ah, a zing ciangin teci panna puanbuk sungah Mosi pai hi. En in, Levite beh ahi Aaron ciangkhut selin ngumkhia a paak a almond min gah a gah hi mawk hi. Ciangkhut 12te lakah khat a tuampi khat hong hi mawk hi. Bang hang? Tua ciangkhut le Pasian tua zanin hong kizom kha hi. Tu zanin i om zihziah mawk hang, i vekpi in ah bangci ding cih kigen thei lo. Ahi hang ka gen theih khat le ka gen ngam sinsen khat, Pasian tawh kizom khate hong kilamdang ding ahi ve. Halleluiah. Pasian tawh a kizom khate hong kilamdang ding ahi ve. Tua hi ciangah mi a pai mana a pai hi lo ding, mi lasak mana a sa hi lo ding, pai takpi ding, lasa takpi ding, lungsim sungkhia takpi ding, Topa tawh kizop khak ding. Hih biakbuk ka pai buang Pasian tawh kizom kha lo, pawlkhatte Pasian tawh kizom kha lo, a lawm a gualte tawh kizom in holim mahmah ciah kik le lai ve. A taktak hih mun pen Pasian tawh i kisukkhakna lian i paina mun ahi ve. Halleluiah, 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 halleluiah. Khut bengin awng ziahziah in Topa pahtawi ding hi hang. Kanaan numeinu a paikhiat lama kuamah a om loh laitak dinga Sukha khua ah numeinu pen tui tawi dinga, amah numei hoih lo ahih manin ah tui tawi ding pen kuamah om loh laitaka tua Samari numeinu pen a va pai ahi ve. Amah mi muhna ah zum ahi ve. Mi muhna khawngah paikhia ngam lo. Dang la tak veve, tui la duh veve ahih tak cianga kuamah om loh laitak lian, kuamah tawi loh laitak lian dinga kantaka tui tawi dinga va pai ahi ve. Kuamah muh loh laitaka tui tawi dinga zuma a pai khiankhian khat pen a sawt lo a khua sungah hong pai kik in ah, hong pai un, hong pai un, a dam lote hong pai un, mittawte hong pai un, bengawngte hong pai un, dam lote hong pai un, zawngkhalte hong pai un, Messiah tawh kimu in, amah tawh kimu leu cin na nuntakna uh kilamdang hi cin, khua sungah a vawtte mite a lomlom a hong paikhia ziahziah. A pai lam le tua a pai kik pen a kilamdanna bang, amah van le lei bawlpa Jesu tawh kizom kha ta hi ve. Hong kilamdang ahi ve. Halleluiah. Amen a ci ziahziahte tungah i thupha hong tung ziahziah ta hen. Oh. Halleluiah, halleluiah. Israel mite sila pau ngam vet lo a, bawng hawl lawi hawl a kihawl a cim kei, Mosi hong kithawi in ah, nang hangin ah leiseksek hong kibehlap in, nasep hong kibehlap in ci a, Mosi nangawn a telkhial. Egypt gamah pek liang a, a si lo bek a, sum la ngah lo a, na bekbek a kisemsak ahi ve. Tu zong na i sepsep hang a sum nei mel lo i cih pen ah, tua lai dan pian khat hi mawk ahi ve. Kum 5 bang phat a sum nei tuan lo. Mawk om maw, om peuhmah lo, manun la om lo. Sum thalawh lo maw, thalawh lua, na sem lo maw, sem lua, sum a nei a nei lo, a tua dan ahi ve. Tua pen kha sungah sila no khat ahi ve. Tuzan sila pan suahtak nang Topa nang sem ni ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh Mosi in bang gen ta hiam cih leh, Mosi le Faro na kinuainuai, amau na na semsem uh ahi ve. Amau theih khol lo uh ahi ve. Mosi le Faro pen na kisualsual, na lamdang tawh na ki, khat veivei Egypt gamah ukeng khawng pai ziahziah kei, amau bang leiseksek thei lo. A makai ding pau le Faro a na kisual ziahziah zong sungah amau na buai mahmah ngei uh ahi ve. Ni khat ni takteh amau cikmahna sal pana suakta ding a kilamen nawn lote uh ahi ve. Ahi hang Pasian in bang hun khat teitei eite pen khapsa Kanaan bel hong paipih ding. Ei khang ahi tam, i tate khang ahi tam, i tute khang ahi tam, khangsawnte ahi tam ci-a amau a na ngaihsutsut laitak Mosi hong kipei ta hi ve. Ni khat ni ciang Mosi in ah Israel mi khempeuh sungah thusim khat hong genkhiasak ta. Gan inn khat in gan khat ta go ding. Keel ahih kei leh tuu khat ta go ding. A sa pen inn sungah pum huan maw, pum em maw, a guh kuaitan kha lo ding in ah, tua ni-a, tua zan-a, tua sa pen innkuan-a ihmu lo a, sabuai tung kuai-a um dinsa ni ding. Tua na go gan i a si pen bang ah tat ding. Bang hiam cih leh zan ciang paisan pawi, ei a kipan ding ta man Pasian in na lianpi hong sem ding hi ci-in. Amau tua takteh a lungsim khat uh suk khat ai cianga bang ah si tat, a sa huan, um ngeingai a nek, a Pasian tawh Israel mite hong kizop takteh si bang ah tat a, biakpiakna sa hong nek lian laitakun Pasian hong kipei ta in, Egypt gam sungah Egypt topa khempeuh, si-in inn khempeuh ah kahna le gawina om ziahziah in, tua laitakin amau dinsa, lungdamsa tusa hong nek uh hi. A bang ah site kitat hi. A zing ciang Egypt i hauhna tawh a paikhia ding uh hi ta hi. Tuni in zong eite hih banga i om hithiat laitakin Jesu sisan hang le Jesu sa hangin i vanglian Topa nasep hong kipan dinga, Zomite hong nenniam den, kha nih kha gilo khempeuh Pasian nuaipih in hong nuai ding hi. Halleluiah. Nang a dingin suahtakna ni hong tung ta ding hi. Halleluiah. A lungdam khempeuh khut bengin awng ziahziah Topa pan. Oh. Amaute in gan go in si le sa nekna tawh tunglam pan hong kizop ni zan lian pen amau utut a a bawlte Pasian a nuai ni zan hi mawk hi. Tuni zong eite in Jesu sisan in ka mawhna mah hi. Jesu liam hang dam ing cih upna tawh i san ni a kipat Pasian khut in hong nawngkaisak khempeuh a nuai ziahziah laitak hi cih i phawk ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man eite hatna tawh bangmah gual zo kei mah ni. I pilna tawh koimah mah tung zo kei mah ni. Ahi hang Pasian hehpihna khut in na tutnopna mun hong tunpih dinga, na ut bangbang hong piangsak lel ding hi. Tua pen hehpihna sungah om a khuan a zi hi. Amen. Tua ahih manah hih Aaron ciangkhut pen a pualam pana en leng pen a keu khat hi. Ahi zongin tua Aaron ciangkhut sungah hinna a lutte a lamdandan pen zan khat sungah a teh suak zihziah in, zan khat sungah pakkhia zihziah in, zan khat sungah gah bek lo, a minsa nek pah lian dinga minsa hi zen ahi ve. A minsa gah. Halleluiah. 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 I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian in na a sep nop takteh, na a sep vanglak takteh, gah ciuciau sakin, kha khat khit khawngte a nek dinga golsak ta in, kha nihte minsak cih bang hi loin, Kana mopawi ah nasemte, Mazi in ah nasemte kiang pai, Topa na khat peuh hong sawl leh na nial kha ken maw va ci ahi ve. Mazi va kipei kei. Tente Topa Jesu hong pai phei nasemte kiang, hia bel guk teng tui na dim vo ci, amah zong let liangin dim hi ci. A tente pawiukpa va pia vo ci, pawiukpa in a dawn takteh bang dingin a lim penpen lengkah tui tun hawm pan na uh hiam? Dena na hawmte uh a lim lopi, a ngei in ah a lim pen kihawm masa a, a lim pen a beite a lim lote a nungah kipia hi lo hiam? Bang hanga a lim lote nunglam kihawm hiam cih leh, vai a nunungte a lim lo a kipia ngeina mah hi. Vai a masa a lapte pen a Satan zong gol hi. Pawiukpa a ot kei tak cianga nasemte in amau tawitawi tui pen lengkah tui a suah lam hong thei pan uh ahi ve. Amau lamdang sa kiho uh. Nidangin zong i tanukna zong tui a khaikhai mai ve hong aw. Tui mah suak maw, a tuni a bang dingah lengkah tui suak maw kei a ci amau lamdang sa. Nidanga amau bek hi in ah tun Jesu tawh ahih man ahi ve. Kibang lo ahi ve. Kibang lo. Nidangin na nasepte le Jesu tawh nasep hong kibang ngei lo ding. A kibat det leh Jesu pa nai lo hi pan. I tel mahmah ding thupi hi. Jesu a pa le kilamdang hi mawk hi. Amen a cite sungah kilamdanna om ta hen. Kilamdanna om ta hen. Nung nipi le tu nipi Topa in hong kibangsak kei ta hen. Nung kha le tu kha hong kibangsak kei ta hen. Nung kum le tu kum hong kibangsak kei ta hen. Mai kum ah a lamdang zaw in Topa in hong koih ta hen. Oh. Halleluiah. Oh, rama karabate shala pa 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 pa. Tua ciang Topa Jesu in ah Johan lian 15 neu 5 ah, kei tawh nong kizop uh leh gah tampi na gah ding uh hi ci ziau. Nong kizop kei uh leh tawm gah nute ci lo, bangmah na hih thei kei ding uh hi ci ziau. Na khat peuhpeuh a hih thei ziauziau i ut leh Jesu tawh kizop kul. Na i sep zah tawh kizui a sum khawng i neih sawm leh i neih ding i ut leh phamawh kei, ka neih lo, semsem peuh leng nek khop na cih leh phamawh lo. Ahi hang na sep tawh kizui a na neih nop leh Jesu a kihel kul ahi ve. Jesu tawh na kizop kul ahi ve. Amen. I kizop takte bang Topa hehpihna pen i kizop takte a beisa hun a i supgawp teng bang aman hong leh laksak kik nuam hi lai ve. Topa tawh kizop pen kimet mahmah hi ve. Halleluiah, halleluiah. I lung a dam hia? I lung a dam le khatvei nui leuleu ding. Zosian khawngah tayo sangte bel amau a kapte academy, a kapsiamte academy kipian, kha sungah a nuihhatte academy kipia hi ve. Kha sungah maw. Tua hi ta ciangkhut pen lei tawh a kisukkhakte gul suak mawk ahi. Tuate ciangkhut i gengen takte tua putekte khawng pitekte khawng a i cip na mit kha en lo dingin, aw kei ka hi ve na ci det ding thupi photphot hi. Tuni a ei teng pen ciangkhut vive hi hang cih tel kul hi. Aw putekte zatzat khawng na mit kha mu lo ding. Tuni ciangkhut bang ahi kei ci photphot ding. Halleluiah. Amen. Paikhiatna Lai Siangtho a lian 4 a neu 2 ah Topa in Mosi kiangah na khut sungah bang om hiam ci. Topa aw ciangkhut om hi ci. Tua ciangah Paikhiatna a lian 4 a neu 3 ah Pasian in ah tua hi leh tua ciangkhut lei ah pai sin aw ci mawk ahi ve. Lei ah paisuk leh gulpi suak hi ci mawk ahi ve. Gol mahmah tuak ahi ve. A Mosi bang valh zo ding khat hi mawk ahi ve. Gulpi khat suak mawk ahi ve. Tua ciangah bang ci, gol lua ahih manin Mosi tai hi ci ahi ve. Egypt gama pilna a sang penpen a zo, siamna kukhan pinya khempeuh a sin, a thatang zong a hat, a mel zong a hoih ngiat khat pen, dena ka tawi ciangkhut hi lele. Tua gul a suah hang ci lo mawk in tai mawk ahi ve. Bang hiam cih leh ciangkhut hi lele ci mawk in mawk lele tu lel dih ve. Dena ciangkhut hi hang tun amah a valh zo ding khat suak ziau ve. Hong it mahmang, i hong it mahmang tenpih khawng hong valh thei ahi ve. Hong sui phawk thei ahi ve. A lauhuaipi khat a piang thei ahi ve. Lei tawh hong kizom kha peuhmah leh na pasal pen nang a dingah gal khempeuh lakah special gal hong hi. Na zi nangawn zong na it mahmah, na et cim loh ahi hang, a man khawng na ih papua, na nasepna thoh zel en zel. Nam. A taktak a la nam ngei khol lo, a man peuh nam bo. Ahi hang tua pen hong leitai leh lauhuai mahmah hi. Na duh mahmah aksa tui sungah zusa za khah leh nang la man hi lel nai ve. Kisual nadingte dai lua hi ve. Hi, i pasal kong gul hong suak leh bang cih mawk ding? I zi kong gul hong suak leh bang cih mawk ding? No zong na za ngei kei ding maw? A pasal maw, a zi maw, lupna tungah a lum lai hei tawh sat lum, to lum cih khawng a om hi ven. Na gen vak lak leng lum khawm ngam nawn lo ding nai ve. Gen nawn lo ding hi phot ai. Khan khat tuak khawng na lum khak mawk ding. Lauhuai mahmah. Tua hi tak ciangin ei Pasian tate in i zi ding pen, i pasal ding pen Pasian a it mahmah mah, Pasian mah thupi a sa mahmah khat ahi ding thupi hi cih tuni-in a gen nuam hi hang. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Na pasal in Pasian it ding zah it na sak kei leh na khut tawh kawkin gen ken la, ni bangzah antangin ama theih loh kal Topa mai-ah na khitui bangzah hiam khat luangsak lecin, Late sungah Pasian khituite guahtui bel thei keng, khitui bel aman lei-ah taksak lo khol ci mawk ahi ve. Tua ama ciaptehna ciang khat a pih ciang na pasal hong piangthak ding ahi ve. I khitui khawng a dangdang luangsak lo ding. Khamangthangte a ding bek a luangsak ding. Ei dawh tektek kul lo, Topa in aman na dawh ahi ve. Na i ci nul nuat, nul in puan tawh keu khawm in na ci hang, tua pen nang muhna in, Pasian muhna tuate hai sungah kikhol ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciangin Mosi lau in tai hi ci. Pasian in a mei a leng kik in a cih teh, Pasian cih ahih tak ciangin a lauhuai penpen ahih ciang zong Pasian in ci peuh leh a lauhuai loh dan, a mei a va lel leh ciangkhut suak kik lel hi. Tua hi ciang Topa tawh a kizomte a dingah a lauhuai penpen nangawn lauhuai hiam lo. Ahi hang Topa tawh i kizom kei leh a ithuai penpen nangawn pen gal lianpi khat a piang thei. Tua hi ciang nang a dingah thupi pen bang, leitungah kham le ngun hi masa lo, zi le pasal hi masa lo, inn le lote hi masa lo, van le lei a bawl, nang hong bawl, nang hong nei, nang hong it, nang leitung pumpi sang manpha sa zaw Pasian tawh na kizop khak ding bek thupi masa hi. Amen. Hih thupha nang le na innkuan sungah hong tung ta hen. Halleluiah, halleluiah. O rama rapa di sia. Tua le tua ciangkhut leuleu pen, tua ciangkhut leuleu pen lei a kiatte gul suak in, ahi hang tua ciangkhut pen suang a sukkhakte tui phul ziahziah mawk ahi ve. Nang ciangkhut bang ahi nang pen, ciangkhut bang ahi nang pen na lianpi sep nadingin Pasian tawh kizop khak ding thupi. Pasian tawh na kizop khak teh sel ziahziah ding. Pasian tawh na kizop khak kei leh, lei tawh na kizop khak leh gul suak ding. Suang na sukkhak leh tui phul ziahziah ding hi. Sawl kawm pan mei hong kuang ziahziah. Moses in hih sawl pen Egypt ah la sawl kang leh vut le vai suak a, a tun sawl hih zahta kang a, bang ding vut le vai suak lo cih lamdang sa a va neh phei leh tua sawl kuang sung pan Mosi, Mosi ci nih vei tak a min lian tawh kisam ahi ve. A min lian tawh nih vei a sap setset teh a tel mahmah, kei hong tel mahmah khat hi, hi mawk ahi ve. A sungpa sang, a zi sang, a nu sang, Faro tanu sang a tel zaw khat in amah a sam khiukheu hi ta hi. Tunin na u na nau, na zi na ta, na pasal, na u na nau, na beh na phung, na veng na pamte sang nang hong tel mahmah zaw khat om, tua pen kua? Nang hong bawlpa in hong tel pen ahi. Nang le nang zong kitel lo ding ahi. Kei le kei kitel lua ing na cih pen nang theihna ciang bekin Pasian in cian lai in ci lel ding. Pawlkhatte amau le amau kinak tel loh lua kisa. Pasal pipi khong numei a kisa mai. A kitel lo ahi. Na van en vei ciang zong tel lo hi ta hi. Numei pipi khong pasal kisa, pasal pipi khong numei kisa. Numei khat in numei khat tenpih ding a ngai cih khong pen kitel lo hi mawk ahi ve. Tel leng ken tua pen kitel ahi ve. Tua hi ciang tua tel penpen Pasian hi na. Tua Pasian tawh kizomte tel lua hi ve. Amen. Halleluiah. Topa'n tua dingin khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua leh tua sawl pen hong kuang liahliah i cih pen a sawl hi loin Topa hi mawk ahi, Kha Siangtho hi mawk ahi. Tua leh nang zong kuang liahliah thei lo maw? Ahi a nang le nang bel kuang thei lo mah ding lai ve. Topa nang kiang, nang tawh hong omkhop teh nang pen meikuang bang dingin nang kiang pan, nang sung pan piakkhiatna maw, Pasian kammal awte maw, cina damsakna maw, Pasian awk, Pasian phatna maw, Pasian hoihna maw teng luankhiat ciang kim le paam teng kilamdangsak ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ahi zong tua sawl pen sawl khempeuh Pasian zang lo ahi. Tuute omna kuama sawl hi bek ahi. Sawl khempeuh tawh kisai lo ahi Topa. Pasian in tuute omna kuam bekah kilang den. Tuuhonte omna kuam bek Topa seivuan sa hi. Tua hi tak cianga David in, Topa aw, nang hong itte le nang hong zahtakte bek tawh kei kipawl in ci mawk ahi. An hong taitai, niangtui taitaite khong tawh a kipawl dan hi lo zaw in ah, thu a ngenngente khong le Lai Siangtho simsim nuam le biakinn khong nop a sate pawl tawh David a kikhawlna hi mawk ahi. Ei bang pen biakinn a pai ngei lo khat bang an hong tai dingin kikhop a lap lo ding ahi zonga, tuate tawh a kikhawl nuam zaw, gilvah peuh le lungkim hi mawk. Dai mahmah ahi. Hih gil khat vei vah peuhmah in a khantawn kawk zo lo. Zingsanga awng hawh le a pai mang ding hi lel in ah. Ni 7 a ni tang zaw kisi kei ven. Ni 30 ka tan zaw kisi kei ven. I guh kia kiom bek in ah kitang thei nawn lo hi bek, kisi lo ahi ve. An ngawl a kisi lo. An ne khial a kisi bek. Halleluiah. Tua hi tak cianga ei a dinga nambat khat pen Topa mah hi den ahi ve. Halleluiah. Topa aw, kei a dingin nang thupi pen teh. Thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, kei a dingin nang thupi pen teh. Topa aw, kei a dingin nang thupi pen teh. Topa aw, kei a dingin nang thupi pen teh. Halleluiah. Israel mite a dang uh tak lo mahmah ta cih nang thei nawn lo hi. Mosi tungah kote dangtakin hih takah hong sisak ding hong ci-in ah Mosi mawhsak ziahziah uh hi. A taktak bangah ngaihsun thei uh hi leh, San Tuipi a hongkhia i biak Pasian kiangah Mosi aw, kiko in a cih ziau ding uh pen, Mosi hih takah kote dangtakin hong sisak nuam niam? Tua bang dana phun den uh hi. Israel mite pen a lungtang uh khauh ngiat hi. Paikhiatna lian 17 a neu 6 ah Pasian in ah, Mosi aw, en in, Horeb a suangpi ah nangma mai-ah kei ka na ding ding, suang tungah na ding ding in ah nang hong paito inla, na khut sunga om ciangkhut tawh tua suangpi sat in, ci hi. Tua ciangin ah Israel mite dawn dingin ah tui hong luangkhia ding hi, ci. Tua ciang Mosi paito pan a ciang tawh paito pai. Pasian suang tungah na ding ta. Mosi in ah tua suangtumpi a ciangkhut tawh a sat takteh tui pen gunpi bangin luangkhia ci. Late a lian 78 a neu 16 ah, amah in suangpi sung pan tui luangkhiasak a, gunte bangin tuite luangsak hi. Dawn khop bek hi lo, a ut leh kisil puan sawm zah dong dingah a pia ziahziah. Tua hi ciang Efesa lian 3 sungah Pasian in eite ngetna le ngaihsutna sangin hong pia zaw, hong hihsak thei zaw Topa hi ci ahi ve. Na nget pen teng khat ahih leh amah teng tul hong pia nuam pa hi ci na tel kul ahi ve. Khat veivei i thunget dan pen teng khat i nget hanga pek nga khong pia leh kilawm dan khat a ngen hi ve. Ut mel lo a ngen hi ve. Teng khat ka nget pen teng tul hong pia nuam pa hi cih dan tel le ci khuk kei ding hi maw? Kikho zo lo ding hi maw? Bang dinga Korea te hauh pia hau a khang kei maw? Hau pong hi lo. Na khong, mawtaw khong bawl, vanleng khong bawl, tun tu laitak bang galvan tengka cih khong dong, dong cih cih khong pen tu laitak zikuat ah Russia te khong pha nawn lo, Tawng Korea te. Sipuai hih letnet khong zong popular mahmah. Samsung phone zong hoih mahmah. A tuamtuam tua ciang nin a zong cih khong. Ei hih hih kul lo. En hih le bil nin cian zaw in ah, amah tua pen hawl pei le nin a bei mateng a set paipai hi maw? Mi sang muanhuai zaw. Bang ci le set bil thadah lo, mi thadah hi cianga. Na bang dingah inn phiat lo ci, thum vei phiat khin ding hi maw? Inn phiat ni ci phiat, a nih le phiat ding in bangzah vei phiat ding cih dan hi lo. En bel thum vei phiat khin le ni tham man ta hi zeze nai. Thum vei man khin, ni khat thum vei hi maw? A nih lom le nih nen thum vei phiat khin ding hi maw? A ngeina pen a nih laisia phiat ding ahi. A paizia pen tua hi. Tua hi cianga Korea te pen Pasian bang dingah thupha hi zahta pia mawk hiam? Tu ninte bang, ninte bang kipaite pen amau tua ninte pen laumsa suak kiksak, na tuamtuam suak kiksak, plastic khawngah suaksak cih dan. Nin zong kipai nawn lo. I lawmte nin tawh hau hi lai. En nin pen kin neh ngam lo hi lai. Lawn sukin mun khatah kipong in uiten thaithai i gam bangah tua nin gei pai kha leng a lai i luak suak lua hi mai ai. A tua Korea te tua pinya pen America ten amau tun Korea pan pinya a lai tai ve. Amau na masa zaw hi ve. Bang hang, van le lei a bawlpa tawh kinak zop mahmah mi na tam mawk hi ve. Zong kei cu biakinn bangah thum vei khawng kikhawm ngei kai ve. Mipi in thu a ngen pen, ngen ziahziah pen minute 3 khawng, minute 4 khawng pan pen pel khat ngaihkang kitum hi khawl lian maw? Tua khit khat in a tawpna pawl a bang dingah bel tum ahi a ci, bel tum kei le khawl hun thei lo ci maw? Ni tum dong ngen suak ci maw? Kikho zo lo ci maw kai? Tua ciah sikan bel a kitum le khawl ding ci sikan a tho. Ei bel suapi tak ngen ding maw ci nangawn zong. Pawlkhat bang halleluiah cin dai kik tai. Pawlkhat bang pau men lo mi a teng ngai om phiau. Sawt a ngen bang om le heh kei. Hih zahta ngen nuam ai le ama kia mun khat a sawtpi ngen ve he no. Maw. Ei lak khawng a i khe bang kim mahmah ta, vai kihau mahmah te pawl. Pasian tawh i cih peuhmah pen hun a, hun tampi a na piate na kilamdang ahi ve. Amen. Hun a piate kilamdang ahi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ciah, tua ciangkhut i cih pen ei i hih lam i phawk ding thupi a, bangmah ahi lo, a keu lel, bangmah i thei lo, paikhial leng zong kipai a, guh a kilawi thei, an ne khial leng si thei, i lungtang khawl le dinsa, tuitu neite bai le tuitu khang lo le, ai kei a tuipau ciahte le tuipau ciah le zuanek suka, kituk suka, ai kei le lungtang sunga sipaite bang man kei in khawl lian le khuaphong nawn lo a tuksuk ning ding, puan a bang lel ding, te hi lel i lamsak thei dingin taka hai khat zong a dim lo khua kiliansak lanlan lo ding cih pen. Aw, kei sun kal zan kal nangawn a, a liphiat thei, a si thei, a na thei, khua mu nawn lo thei. Ka pianpih khut le khete nangawn zong ka khantawn a mang lo thei khat. Tu ciangciang Topa nang hong hi cih, kei hong makpih maw Topa ci-a khitui luangah lungdam i koh ding lo a bang om mawk hiam? Halleluiah. Tua hi ta, tua ciangkhut pen amah kitawi kei in, lei ah lah sukha loin mun khatah kikoih le ciangkhut hi den lel hi. Ahi hang hong tawi takteh, hong tawi khit a lei a koih le gul suak, hong tawm kik le ciangkhut suak, suang hong sat le tuiphul ziahziah. Tua hi ciah tua ciangkhut pen nang hi in ah, a kibang den na hi ding. Topa mai-ah bangmah hi lo lam na tel den ding. Tua pen Topa in hong len a, hong zat ding, hong zat ding na hih ding bek thupi ahi ve. Halleluiah. Tua pen tuzan zong hi thei, den mahmahte zong hi thei, zing ciang zong hi thei. Bang hang hiam cih leh Topa pen han a si suak lo, ni thum khit teh thokik. Jesu thokik, Jesu thokik, Jesu thokik, Jesu nungta, Jesu nungta, Jesu nungta. Zani tuni a tawntungin kikhel lo, Hebru a lian 13 ah ci hi. Tu mahmah hon keima min tawh note nih bang thum bang na om khop leh note laizangah ka om ci hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa aw, minthanna khempeuh nang kong pia hi, thum vei. Topa aw, minthanna khempeuh nang kong pia hi. Topa aw, minthanna khempeuh nang kong pia hi. Topa aw, minthanna khempeuh nang kong pia hi. Tua hi ciah tua suangpi pen, tua Mosi in a ciang tawh a sat suangpi tawh tui luankhiat vauvau, tui luankhiat vanvanna suangpi pen Korintu sungah Khazih na ci maw? ထူဓမ္မကျောက်က ခရစ်တော်ဖြစ်သည် ci. Tua suang in Jesu hi ci. Jesu hi mawk ahih ciangah tua a nih veina gamlak vakna ah Israel mite dangtaka phun zuahzuahte Mosi a lungduai mahmah pen tua heh kha mawk hi na. Tapongte aw, bangtan vei no hih banga lungtom lungso a hih ding na uh hiam? Heh ngawh sah sat leh tui bel luang in dawn sam in, a taktakah tua nih veina pen Pasian in satsak lo. Suang aw, Israel mite dawn ding tui pia in ci-in, thu pia in ci mawk ahi ve. Aman va sat kha, heh ahih ciang va sat kha. A heh ahih ciang Pasian gen pen mangngilh in, a den a hihsa dan a va hih kha. Tua ciang heh i cih khawng, heh leng bel nuam sam na ven, kisum ahi ve. Kisum, heh pongpong kisum. Met ngei lo. Tua i te heh nang hawm le, i kamcip dingin cil valhvalh dingin ah, a daih nadinga hanciam ding. Abraham Lincoln bangin na heh mahmah le tua na hehna teng laidal tungah at at in, tuate tua laidal pen mek thipin a nih bung a pai in, tua khite at kik in, dal sagih a bei ma-in na lung hong, na hehna hong vei ding hi ci mawk ahi ve. Hih sung i hehna pen ei sung pan siangsak ding. En, siangsak lo mi tung vat phei mawk hi cianga, mi tungah siangsak phei, mi tung tusak mawk hi cianga, bang zia maw tin thuak lai ve. Tuate paisak nawn kei ni cih dan maw? Luang khiasak nawn kei ni cih dan. Tua le tua suangpi pen tuibung bang hi inla, tuikuangpi bang hi leh, tua suangpi sung pan a luang khekhe peuh gawm in, tua suangpi sungah thun kik leng ta lo ding ahi ve. Ta lo ding. Tua hi ciangah tui hong luankhiatna hi cih pen a suangtum sung pan hi loin, tui hong luangkhia ding hi cih Topa kammal sungah, tuicin a tungsak kammal sungah Israel mite a tai zo zah dong ding tui pen a luang ziahziah. Tua hi ciah tuni-in Pasian tawh na kisukkhak nak leh, na sep zawh zahzah bek nang kiangah hong pai ding na sak leh tua pen khialhna, dawimangpa khemna. Pasian tawh na kizopna a man nak leh, na sep zawh zahzah hi lo, na ngaihsut zahzah hong tung ding ahi ve. Halleluiah. Na up ngam zahzah hong luang ding ahi ve. Halleluiah. I vei takate gen ni, nang bel khanpiak khang ding hi ta ci na kici bawl e. Ahi e, Topa, Paul in a ci ve. Ken suan ing a, Paul in a tuibuak a kung a khangsak Pasian hi a ci ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh tua ciangkhut pen Topa mai biakbuk sungah om cianga, a teh khawng ngumkhia, pak khawng pak in, a gah khawng gahkhia zihziah maw? Pasian tawh kisuk, lei tawh kisuk kha le gul suak, tawm kik ciang khut suak kik, suang satna, Israel mite dawn ding tui luanpi a luang ziahziah. Nang le Topa na kisuk khakna tungtawna, nang le Topa na kizop khakna tungtawnin mi cimawh bangzah hiam khatin nopsakna ngah ding cih pen na up kul ahi ve. A cimawh genthei bangzah hiam khat pen nang Topa tawh na kizop mah manin noptuam zo ding zen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na um ngam uh hia? Na um uh le khatvei khut bengin awng ziahziah ding hia? Halleluiah. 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 Topa hih theihna kiciangtansa na hiam ci-a Pasian Mosi kiangah a gen mah bangin, Topa Jesu na up le na up bangbang piang ding hi a cih mah bangin, na up bangbang liana na nuntakna hong piak ding hi. Tua thupha tuzanin eite lakah hong luangluang hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciah Pasian tawh a kizom khate kilamdang ding. Pasian tawh a kizomte gah ding. Pasian tawh a kizom lote gah lo ding. Bek tham lo bangmah hih thei lo ding. David te thukham singkuang hong puakna uh ah hong kilok takteh va lenkha in a lenkhapa si in, David zong lau lo ta in, hih pen Jerusalem dong puasuak leng kuamah inn tung nawn kei ni in. Hiah Jebusi mi Obed-Edom inn ah hong koihsak dingin thum ni ci. Obed-Edom aw ci, bang hi a, kumpi David, hih thukham singkuang na inn ah tawlkhat hong koihsak in ci. Aw, kingai ei kumpipa ci, koih phei. Amau Jerusalem ah ciah suak, kipaipih suak ngam nawn lo. Hua khat si leu mawk ahih ciangah, a tua zing ciangah kipat Obed-Edom vok a gai theih lote bang gai kei maw? Zasante bang a zingsangte pak zizia. Kha thum sung bekbek a OPD don hauh pia hau. A singnote kha gah pia gah. A gante suah pia suak, pum pia pum. Khan pia khang. Kha thum sungah hauh pia hau hi OPD don. A huang sung a inn sung kilamdang. David in a muh ciang hua sawt koih huai kei ei cin, amau kithawi paina Jerusalem ah tuah huai ve. Kha leh Topa Jesu in, keimah lungsim kong khak kiu in ka om hi, mi khat peuhmah a lungsim hon leh ama sungah ka om ding a ci mawk ahi ve. Ama sungah ka om ding a. Ei sung hong ut cih mawk pen tuat ve. Nang sungah kua ut dia? Jesu bek a ut hi lo maw? Halleluiah! Halleluiah! Topa aw, kei sung na ut lungdam lua ing, thum vei, khat, nih, thum. Topa aw, kei sung na ut lungdam lua ing. Topa aw, kei sung na ut lungdam lua ing. Topa aw, kei sung na ut lungdam lua ing. Halleluiah! Topa nang a dingin mun om hi i cih ding thupi ta hi. Tuate Topa in bang ci zen hiam cih leh, ama sungah ka om ding a, amah tawh zingsang sun nitak na ka sem khawm ding hi a ci a. Ci lo. An ne tui dawn khawm in ka om ding hi. A naite a ding bang uthuai mahmah hi ve. An ne ne nuam ta ding bang Topa pen nak ithuai luai ve. A naite a ding a maw. Amen. Amen. I Topa pen an nek tui dawn nak thupi sak ahi. Pawlkhatte in ah an huan man liang lo a na semsem in gilkial liang a ihmu zezen. Tua ciang a zawm zawm zawm. An i cih pen pumpi a dia kul. Tua ciang Topa Jesu in, taku tami ka tanu aw, tho in. Jairus tanu a photkhia ta. Thosak in ah, sil vo. Ai ka paknamtui sut vo, a lah pian vo, puan hoih silhsak vo ci lo. An pia vo ci. Topa bel an mah thupi sa hi. Halleluiah. Kei bang ka lungkim ahi ve. Biaktak sa hi. An nek ciang bang pen phawk diak kai ve Topa. Amen. Amen. Tua leh an ne ding a ci pahpah cih teh Topa in an hong ngawlsak lo ding cih teci hi pah lo hiam? Zarephath khua nupi meigongte nu ta nek khat bek a nei. Elijah a ne ding a sawl. A vekpi a nek, no nu ta ding bawl vo ci maw? Om lai maw, om lo maw, kidong lo. Om sunsun hi, tua teng nang kong piak hi ci khit pen nu a ding bawl vo ci. Bang ding a ci, ci kei le om lo ding a cih ciang a, a va pai le na om ahi ve. Tua ciang Pasian thu i cih pen a kam sung pan a gingkhia kammalte sungah na khantoh nading, na hauh nading, na dam nading, gupna, nuntak tawntungna, daupaina, kilemna, kithutuahna, innsung nopsakna, thupha a vekpi a om ahi ve. Tuni gunpi bang i thupha teng luang ta hen. Halleluiah, khatvei khut bengin nakpi awng ziahziah ni uh. Abraham in ah, Topa aw, vut bang lel kei ci mawk hi. Piancil lian 18 a neu 27 ah, Abraham in thu gen a, en in leivui le vut ahi lel keimah in Topa tungah thu kong gen ngamna hong maisak in, ci zen. I lawmte leivui vut banga na kimuh takteh Pasian in amaute na lawng ahi. Na kizoppih mawk ahi. Na kihisak lanlan leh Topan seihuan sa lo ahi. Bangmah i hih loh lam i telna pen Pasian hong khasiat in, hong seihuan sa in, hong zang thei ding hi pan, hong tawisang thei ding hi pan, hong lamsang thei ding hi pan, i lampi honsak thei ding hi pan, hong nawngkaisak khempeuhte tavuan hong laksak thei ding hi pan, i kisap khempeuh hong vaihawmsak thei ding hi pan. Halleluiah. I kimuan leh sem o hong ci ding, i kimuan kei leh ken hong hihsak ning hong ci ding hi. Tua dingin i lungsim ngaihsutna Topa bek i phawk det ding. I nekkhawm nekte zong a mang pai kik dong i mangngilh khak ding dah lua ahih mana nekkhawm nekna pen mangngilh loh nang ahi. Tua pen ka khua ua khat tun bel si khin tan a hai ding ci leng la na nak sep theih lua, pil ci leng la pawlkhat man lo. Nekkhawm nek ni tate a man tate a man siapa kiangah pai den. Moh neu lua, hai neu lua hi. Lei zo lo hiam hi lian maw? Hai a kul. A man lo niang tui hawm dan a kihawm le hong hu tai. A taktak a gilvah nang lo phawk kiam nading hong kipia hi bek ing a. Gilvah nading zong kiphawk nawn lo thei zaw maw, dawn kaihkaih dingin tua sung hong i lungsim pai ding ahi ve. Amah a panote kiangah a om ahih ciangah, amah nipi ni hih khawng a pen no, sun tawh nitak tawh breakfast tawh kua aksa na khol bang uh luang le ak gim a nam hel ding ve, na aksa nek dan uh. Nidang khawngah Khuado khawngte sa kin i bek, lungdam bawlte sa kin i bek. A nei zote nisim a nei lo, nipi ni tate ak go. Mawk ai. A dangte kigo lo maw. Nipi ni, nipi ni ta a panoten ak go. Nipi tua, nipi ni khat pen nga kizuak ahih ciang panoten ak go lo nga. Huan in ah, a kigo lo ahih ciangah nipi ni zingsang lo kho dingah ganteng tawh kithawi kei leh bang dingah hih tuni nipi ni lo maw ci hong khem ken ak go keu teh hi maw kai ve. Cihnopna nipi ni simah ak kigo lua cihna maw. I gennopna pen ah Pasian i phawk nading, na phawk dek, na phawk bang hi den hiam? Tua pen nak thupi hi. Kah lai-in ah ka phawk ginggiau thu khat in lametna hong nei theisak hi a cih pen amah Pasian na phawk den ahi ve. Nehemiah bang pen Babylon gamah sala om hang kumpipa na muang in ah amah an nek ma-a amah nek ding teng na ciamsak. Tua pen a sen a sang khol lo khat ahi ve. Cihnopna a man lo khat a om leh a si masa dinga kikoih ahi ve. A dang long sung hite sa lauhuai zaw ahi ve, gu khat kikhah leh amah kipei pah velvel ding ahi ve. Kumpipa nek mah ne ci a lawp pong mawk hanga ahi lo khat hi leh a pai masa dinga kibawl hi na. Amah na nek a bangmah ci kei leh kumpipa in a ne pan cih dan. Tua hi tak zatui bawlte in mi tung sin pah loin zusa khawng tungah sin phot, ganhing tungah sin phot, a man le mi tung kizang pan tua dan a. Ahi zongin aman pen Pasian na phawk den in a, a phawk det pen bang Pasian hi mawk ahi. Judah gam pana hong kiman hong tungte, hong tung a lomlom a hong tungte lakah a thudot masak pen bang a kiman kha lo a, a khahsuahte Judah mite bangci uh a Jerusalem khuapi kulhpi bangci hiam? Tua dong den ahi ve. Ka lai a kiman kha lo kikhahsuahte, a kiman hong kipaipih lote kibawlsia kigenthei mahmah uh, nek le dawn ding om lo. Jerusalem zong kulhpi cim mang, kisia mang, kulh kongpi bang kangtum a cihte Nehemiah pen khitui luang kiukiu mawk ahi ve. Ni khat ni a kumpipa an piak pen kumpipa in Nehemiah a bang ci na hiam, hih ci ngei kei teh a cih takteh kumpipa, ka mite genthei in Jerusalem kulhte cim in kulh kongpite vun le vai suak khin, tua ka zak teh kei bang hang om mawk thei ding ka hiam a cih leh kumpipa in tua leh bang cih nuam, bang kong huh ding om ci lian mawk. Tua cih nadingah amah Pasian tawh deihtakah na kinak zop mahmah khin ahi ve. Pasian kiang na ko ngiatngiat a, Lai Siangtho sim le uh cin Pasian a hopih ngiatngiat, Pasian tawh a kizop ngiatngiat. Haksatnate Pasian tungah a ko, kisapnate Topa kiangah a ngen. I gam i minam a dingah thu a ngen, i gam khantoh nadingah thu a ngen, khanlawh nadingah thu a ngen. Hua zu nene thai kapkapte i gen siasia sang a min sia nading antangin thu ngenngen leng Pasian in a khoih ni teh tuate pen nu le pate puah zawh ding hi lo. Amau le amau zong kipuah zo lo ding. A bawlpa mah in puah thei bek ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang dana Pasian tawh na na kizopzop nak leh na paina peuhpeuh ah, na pau khat peuhpeuh pen hong kihonghong lel ding. Na paina peuhpeuh ah a zahtak huai mihaute nangawn in bang kong huh ding om hong ci lel dingin nang zi kai zaw ding hi zezen mai ve. Halleluiah. Nang zi kai ding, amah ihmu thei lo ding. Mawk ahi ve. Zangkong ah tuma kum 20 le tuma Manli pawlpi ka pat ma ci le Manli pawlpi kipat pen kum 26. Bete nupi khat in gen ahi ve. Myodagon ah ka gupna thugen Kawl innkuan khat Topa mu peuh hen ci a sum pia ciang an pia zong sang mawkin an a beih nak le hong pai, sum a kisap le hong pai cia thuak zo nawn lo ci ahi ve. Ka heh suak lo mahmah ta. Kei sumbawl set hong sa na uh hiam? Kei an pian na cin ka heh suak lo mahmah ta. Kei zong Pasian kiang thu ka nget ciang ahi ci hi. Hong nget dette kithuak zo nawn lo, hong muan luatte kithuak zo nawn lo ahi ciang zan 12 in na inn tung khumah kahto inla, van le lei a bawl Pasian aw, ka innkuan uh nuntakna hong hehpih in, ka vaite hong hawmsak in ci-in kiko in. Amah zong heh pian ta ahih ciangah inn khum ah ci ziau. A hua a Kawlpa pipan zong hih maw le ci, aman ahih takpi an cin kah in ci. Zan 11 te kah lei in tua khung in a khum vum ah tulian ci maw. Venga behnu ci ni ei. A lai tawh khai ciangah venga behnu i hong gen, van le lei bawl Pasian aw, ka innkuan nuntakna uh hong en in, genthei lua mahmah uh, nek ding haksa, inn le lo zong nei lo, Topa aw ci-a kiko in, nga vei guk vei bang a ot khit teh kumsak in kah lei tawh. A zing ciang hiam ka cih leh hong hih inah, ni 15 ahih khit, ni 16 nite Zangkong Chauhtara pan a tanaute mawtaw tawh a inn mai va pai inah, no innkuan bang haksatna nei lo hiam? Bang ci-in maw ci. No innkuan kong ngaihsut khak a ka ihmut theih loh ni 15 pha ta ci maw. Pasian hoih ta hi maw ka hi. Tua hi teh na ta uh, na tapa uh Mali a pai nading sum bei khempeuh kong bawlsak ding. Tua ciang ama i nasep sum hong khang a na an nek ding uh antang, sathau, cetdawn cihte hong bawlsak ding hing. Aman sum hong khak a kipan no le no nungta kalsuan ding ci-in. Tua mihau khat cikmah zong a kihopih ngei lo, a khuap nidanga a tanau a khuapih ngei khat ci-in ah, tua tenah a tapa Mali puak in ah, Mali a puakte a tapa zong pen kha 4 kha 5 khitte Mali pau siam, Sen pau siam in ah, bangci a mehbawl khawng siam ahih cianga a nitha khang kei in ah, a khasum bang pen tua lai-a tam lo ci leng, bangci di a, dollar 1 pen ko, American dollar 1 pen 380 a pauh lai hi ve maw. A tapa in sum a khakte a masa penpen tua behnu pia ci hi ve, an pal ci-in ah. Tua khit ciang tapa in a khak ciangah amau miau dong a sai khat bang hong in ah, an sai hong nuamsa mahmah in kum 5 sung khawng mawtaw khawng nei uh ci hi ve. Gen omna inn khum vum ah awng takpi maw ka hih ciangah, van le lei a bawlpa cih nak le bel i biakbiak i pa mah sukha maw ka hi. A kuamah van le lei bawlpa cih nak le amah lo dang om hi kei ven, amah a kipei kei le man lo ahi ve. Van le lei bawlpa kici zezen in a kipei kei le ki-awi maw ka hi ve. Halleluiah. Pasian hopih tangtang in na zingvai hong hawm lua mahmah ding hi. Halleluiah. Na mailam vai tavuan hong la mahmah lua ding hi. A ci ni teng kilumlet mang ding hi. Na lamet ngam loh teng kipeipei dingin zingma thaima nang a le hong tung lel ding hi. Pasian in Zomite pen bang dinga hih gam nihna gam thumna lamah nawn piang nawn mawk hiam? Pupute i hun sung teng pen Zomite hun na hi mawk ahi ve. Bang hiam cih leh passport kul lo, le vanleng le mat kul lo, visa kul lo a ututna tung thei dinga Pasian. Tua ciah tu laitak pen no pen Egypt a om nawn lo, Khanan tung nai lo, gamlak vakna na om laitak huci na tel ding thupi ahi ve. Tua ciah zautat lo ding, Topa tawh kinak zom mahmah ding. Halleluiah. Bang hiam cih leh hih hun nunungah piakkhiatna tawh kisai pen Zomite pen a neih bangbang hi lo, a neih loh nangawn a pia ngamte ve. Piakkhiatna lamah leitungah a sang pen ahi ve. A suma a loma a tam lo hang i neih zah sang a tamzaw a kipia ahi ve. Khamtungah khulsei bawlna khat bangah pitek khat kun khiukhen zezen in thangah lua khitui khawng luang kei. Sia Kam Hau lungdam lua ing ai. Tuate na khawl pakin sia ci, nik sung pan tuibuk thawl hi sia a tak masa pen hi cing pe lian ai. Aman tua pen ken ka muam le ka muam loh thupi lo. Ama lungsim sungah manpha pak, manpha taka a koih, manpha a sak penpen kuamah zong a muamsak ngam lo. Tua pen kei hong pia hi mawk ai. Tua pen Abraham in a tapa Isaac a piak tawh level ahi ve. Pasian muhna ah maw. Halleluiah. Halleluiah. Ka tel tektek lo hang a suan a khakte Pasian mawk koih lo ding hi. Halleluiah. Tua hi ciah Pasian in ah ta hong nawn ziazia hi mawk ai. I sawi tai khak le bel man lian ding mawk ai. Tangtai ding. Amen. Tangtai ci pen biakinn manman i pai leh tangtai ei maw. Biakinn i man nawn kei leh sawi tai. A sawi tai peuhmah mazang lo cih tel ding thupi hi. Halleluiah, halleluiah. Tua ciang Abraham in ah kei vut bang lel a cih teh Pasian lungsim sukha mahmah in, Pasian amah ni khat khit khat lam nuam ahih manin a gen thute pen, ama tungah a piak thute pen, a sawl thute pen neu lo hi. Tapa piakkhiat ding khong kal ziau hi. A na hihte dawm lo hi. Ahi hang aman Pasian tawh kisai a na citak mahmah ahih manin Pasian in Abraham pen khatna lawmpa ci hi. Lawm aw ci hi. Topa Jesu zong note sila ci nawn kei ning, lawm hong ci ning cih khat pen Pasian in bel lawm a cih takte a gen panin ei bang a lawm ding zong a level man nai lo napi lawm cih nading tawh kisai tawh ngak khol zezen ahi ve. Hehpihna hun ahih ciangah, halleluiah, halleluiah. Tua ciang i it penpen Topa Jesu hi ta hen. I phawk det pen Jesu hi ta hen. I ngaih det pen Jesu hi ta hen. Thu na nget ciang zong a diakdiakin nang kia na hih lian nak leh, na gei-ah na zi om leh, na gei-ah na pasal om leh, na gei-ah na tate om leh, mi khat peuhpeuh om leh bel gen ken la, nang kia leng na na Jesu aw, hong ngai lua ing. Jesu aw, hong it lua ing. Nang hong it zaw na hih man lungdam ing. Tua sang hong it theisak zaw ing. Ci den in. Ci den in. Kum khat a cin ma-in Jesu itin na lung hong leng ding hi. Jesu hong it ding ciang cin na khitui luang ta ding hi. Tua khitui mal khat pen Topan bangzah hiam khat tawh zi phiat ding hi. Tua ciang na innkuan nuntakna hong kilamdang ding hi. Nang i ngaihsutnate zong kikhel mang ding hi. I ngaihsutna Topan hong khelsak ding hi. America ten vanleng nauhsong paw cia vanleng a hoihpi khat a bawl uh pen Israel te kiang a tunte, Israel ten tua a vanlengpi pen bawlsa lei in ah, a sungah a kalisa teng khek kek ziau leh, amau a leitungah lamdang pen hi den ahi. Amau tua kalisa van neuneute pen khek kek ahi. Tun ei pen Topan hong khek nai lo, i pianpih teng tawh pai lanlan lai hi cianga, Topan hong kheksak teh kilamdang pan ding ahi ve. Amen a ci ziahziahte inn sungah suan le khakah hih thupha tu zanin hong tung ta hen. Wow! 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 Topa aw, lungdam lua ing, halleluiah. Job in ah ganhingno ahi lel mihing pen cimawk hi Pasian kiangah. Kawl lai bangah pen than bang lel cimawk hi. Kici uh hi Topa mai-ah. Man hi. Pasian tawh kinai semsem le bangmah i loh lam kitel a, hih i kisak le a kigamla semsem na hi mawk hi. Tua pen tuni-in ah i phawk theih nak leh nang pen ciangkhut na hihna hong kilang ta. Ciangkhut mah na hih den nak leh hong kizat dan a tuamtuam hong pai ziahziah toto ding hi. Job a lian 25 neu 6. Tua ahih leh lungno, ganhingno ahi lel mihing pen bang cih ding hiam? Mihing in Pasian muhna bangmah, bang man lel ahi hiam? Tua ciang Pasian in lungdam lo mahmah in, Satan, ka midik Job na mu hiam? Ci mawk hi. Kisiauhpih ta hi. Bangmah i loh lam i telte Topa in ah ama deih bang danin i ngaihsutna hong puah theih pan hi. Hih i kisak ciang aman seigun sa lo hi. Mi mai-ah a ci lo hi. Mi le mi mai-ah a pilte a pil mah hi, a haute a hau mah hi. Pasian mai i tun tek nak le bangmah hi lo hi hang ci i phawk ding thupi hi. Bang tawh kibang hiam cih leh tembaw-pi khat pen nasa taka kibawl in ah, a bawl laitaka a en peuhpeuh nak gol hi, nak gol hi. A mong le nomal tai leng kigim kei cin nak gen mahmah in, peh tamoh tia sung a tun teh gauhtang cia khawng khat bek a zong kimu. A gamlapi a tun teh tamoh tia sung a mang le lai ve. Bangmah ahi lo lel hi hang cih pen koi takah Topa mai-ah hi. Halleluiah. Ei mahmah zong i lungsim mun tua banga i na neih den ding. Tua ahih ciangah David in lungno khat bang lel ahi kei, Late 22:6. Ahi hangin keimah in lungno khat bang lel ka hi a, mi ka hi kei hi. Mite, ko mite simmawh, mite in ko hong simmawh uh hi. Tua ahih ciang, Topa aw, kei bang hi lel ka hiam? David in ci hi. Tua pen Pasian a lungdam ahih manin, Samuel aw, Jesse tate sungah ka lungsim tawh a kituak, ka deihna a kong thepho thei ding Jesse tate sungah khat mu in, kumpi dingin sathau dingin ci mawk hi. Pasian in ka deihna tawh kituak khat hih Malaysia Zomite sungah tua teng tua teng mu in, hauhna sathau nilhna, pilna sathau nilhna, zalianna sathau nilhna, ngimna, tutna, tangtunna sathau nilhna, Pasian kumpi gam sunga zat nading sathau nilhna, tua bangte i gen tak cianga nang pen nang tawh kisai lo dana om khek uh lo dingin nang deih pen hong paikhiakna awng ding na hi ve. Tua pen thusim ahi ve. Ei pen sigal bang khata tangmel loin zikhe dongdan khata om in, Ezekiel in ah Pasian kammal a pulaklak le a guhkeute a tang zetset a ci ta ve. Guhkeute hong gengen, hong gengen le a guhkeute hong tangta in kheguh, ngaltak guh pen hong leng pen lu tawh kituak, ei hi nai kei cih le kikikin khukguh tawh kituak le kipeh lian in hong kizom, hong kizom in Pasian kammal a gengen hong gingto hi ci hi. A kammal a kigen khempeuhte sungah tuni tak bek a gen lo na, Pasian thu na ngaihna khempeuh ah hong ging ngai khikhe dingin na deih hih lian pen kei a ding na cih leh ngai bek lo ding, amen maw? Ai kei gingto dingin khut beng ding maw? Tua pen, tua bang mite pen kum 7 sawt lo kilamdang. Halleluiah. Halleluiah. Thungaih dan zong i kihilh kawmkawm kei le a thei nai lote, Sia Thawng Kim in an zong ne thei nai lote, bangci an ne thei nai lo cih zezen, cih zezen ka cih leh nute khat kham lamah paisuk khat khauhsuai nekpih a ciang tawh hih ci ding pen lem lo maw cianga ciang le khut tawh hih ci hi a buai lua. Aw, Sia Thawng Kim in an zong ne thei nai lo a cih pen hi mah ei maw a ci kai. A tua le amau bek hi lo ei mahmah zong tua sensai mangsai dan khat a thupi pian sai khat a pai vaikhak hong tung. Bangci nek ding cih pen kibuai mawk. Ta tui khawng dawn pian in ah lai khawng hong khawng pai dan khat ah mi nek en awk aw ci nek mawk. Kaikuang bang a kine thei nai lo hi maw? Aisa bang kikoi ci nek ding cih a theite i dotte kine thei pan ahi ve. I ziatziau le nek ding om lo. Kaikuang bang pen a koi ci ci a nek a siamte nih le a takteng paikhia pelpel ahi ve. En koi ci ding kithei lo. Tua ciang sa nangawn a ne thei nai lote. Tua ciang thungaih khawng zong i kihilhilh kawm kul hi a ci nuam hi ve. Om piaupuau lua hi ciang. Lawmte pau le a khamuang lua ci lai khol lo. A thei lo cih dan maw? Tua cianga bangmah i hih loh lam i kitel mahmahna pen ciangkhut dinmun i tunna. Ciangkhut dinmun na tun ni-a kipat Topan a ut banga hong tawi ding, suang hong san nading maw? Ahih kei leh Topan ah hong gahsak ding maw? Mite nek theih dingin gah i cih cianga ngaihsutna, i ngaihsutna sungah Pasian lungngaingai a Pasian phatphat i om laitaka hong suak ziauziaute om gige ahi ve. Tua pen lamlahna ahi ve. Kei bang ka innkuanpih nun bang gen diam cih leh tuni ka lungsim khat a tuang suak peuhmah gen dih uh bang hiam uh hong gen liante aw pawlpi khatvei a lungsim hong suak lua ci bang ei a ci. Meigongte, meigong hi ding, kum 60 a pha hi ding. Tuate pawlpi in khasum pia ding ci ka lungsim hong om ci mawk ahi ve. Aw Topan hong koih hi ei ci. A mai nipi ah kum 60 a pha meigong teng sayan la 11, kha khat 50,000 ta pension pia hi mawk ahi ve. A hiang sikan khat bawl pasal nong neih kik uh leng kipia nawn lo ding. Se maw, a kum 60 te nong a ngai khat om le pai thei lai ei ciang. Sang suak lo ding cih khat maw? Tua pen sikan khat bawl kik uh lai ve. Papite bang zong na ut pian a hianga papi taktakte pen lem sam lo maw? Tua hi tak cianga Aaron i ciangkhut pen a pualamah a keu hi. Ahi hang Pasian i biakbukah Pasian tawh hong kisukkhak teh 12te lakah amah hong hing mawk hi. Amah tui tawh la kisu lo a, Amah leitol ah kisukha lo a, bang dingah hih ci hin mawk hiam? Lei bawl, tui bawl, myoza bawl, a hara a bawlkhia Pasian tawh na kisukha ziau hi. Tua hi tak ciang Pasian tawh kisukha peuhpeuh bang kilamdang lo ding. Topa Jesu in theithek aw, tuni a kipan kah nawn ken a cih pen amau i mit nuai-ah tua theithek pen keu hi, Lai Siangtho in ci. Nungzuite lamdang sa lua. Bang dingah keu? Leilak ah pan a po hi a, tui tawh zong a po khia hi a, gah nawn ken a cih bek, si in a cih lopi. A theithek uh lawmte pau le khasia lua a, na sa lua a, gah nawn lo ciang ut ciang si vet ning cian a si hiam la thei lo. Si hi maw kai. A hang pen bangmah dang hi lo. Tua theithek i nuntakna pen lei le tui hi lo. Topa tawh hin, Topa a sepphiat mawk ahi cianga, Topa a kizopna khaktan ta ahi cianga a keu hi mawk ahi ve. Pasian tawh i kizopna a om kei le keu ding, i kizopna a om le hing ding, palkhia ding, gahkhia ding. Halleluiah. Halleluiah. La phuakte le la thak tampi pai ding. Pasian thugente le Pasian kammal pai ziazia ding. Sumbawlte le sum koitaka pai ding, koitaka bawl ding. Kal khat suan peuh le sum in zuan ding ta hi ve. A iang Pasian tawh kizop kei le kal a suan sima sum den ding. A ciah kikte leiba tawh ciah ding. Maw. I un zawk tel kul ahi ve. Topa tawh kizom ni. Halleluiah. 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 Tua hi tak cianga Topa Jesu in ah kei tawh nong kizop kei le bangmah na hi thei kei le a cih pen tua hi. Ute naute, tuni in ah i gen nop thubulpi pen bang hiam cih leh, tataimangpa sum tampi tak tawh paikhia hi sam napi in, a pa tawh kizom nawn lo ahih manin, a neihsa teng bei in vokkuang phung tung hi. Si lo, nek ding om lo. Si lo, silh ding om lo. Si lo, a it ding om nawn lo. Aman bel mihau khat kiangah vok cingin om leng, vok kan pian om leng, mihaupa i puan silh, mihaupa i an nek teng dawl leng zong kei ka nuntak khop om ding a ci hi. A mihaupa bel na hau mahmah napi in amah na it lo mawk ahih man ama ding mihaupa kiang bangmah om lo. Ahi zong kisikin a pa kiang hong ciah kik. A pa na mu masa. Amah sang a pa mu masa. Tunin, aw, kei Pasian ka don lohna hun tam lua. Kikhop khawng ka kin lohna hun tam lua. Sawma khat khawng zong thupi ka sak mel lo, ka hi ci om hunte tam lua mahmah ta. Ka Lai Siangtho sim loh, thu ka ngilh loh hun zong tam lua. Ahi hang kei Pasian a phawk lo la hi lo. Ka kha zong a dah hun tam vei lo ta. Bangbang ahi zongin kei Topa kiangah ka ciah kik kul inteh cih na ngaihsut leh, tuni pen na ngah dia hun hoih pen hi. Halleluiah. Aman tua hong ciah kik takteh, aman a pa muh ma, a pa lungdam, a pan bang hun teng ciah tam na ci den ahih manin a pan mu masa zaw. Pasian hun sawt pek panin cik ciang amah kei tawh hong kizom tam? Cik ciang amah kei sungah nuam hong sa tam? Cik ciang ka thu sungah amah hong lungkim tam? Cik ciang amah tavuan ka la thei tam? Cik ciang amah vai ka hawmsak thei tam? Hong ngak den ahih manin na kilehteh nang muh man aman hong mu masa zaw. Amen. A pan kawi lian mawkin nam keuhkeuh. Tua laitakah amah hong pau ahi ve. Pa aw, Pasian tung le nang tungah khialin na ta cih nadingin kilawm nawn lo hi. Na nasem khat bangin hong koih in a cih pen a pa kap keuhkeuh ta hi. A si ka ta hi hong kik ci ta hi. A kampau in a pa zo ta hi. Na ta dingin kilawm keng. Na nasem khat bangin. Zungbulh hoih pen la bulhsak un. Khedap hoih pen bulhsak un. Puan hoih pen silhsak un. Bawngno thau pen go un la, tuzan nuamsa in pawi bawl in an ne khawm ni. Inn a tun ma a pa hong kiko khia hi. Khatna, a pan a nasem tampite muhna, sumlum tawh paikhia ta pen guaktang a nasemte muhna, a ciah a nasemte mit ah, hih i mihaupa tapa maw a ciah a mit ah a mang lo liang a mitkha teng ding a tapa gentheihna teng a nasemte aman musak nuam lo. Inn tunte a piak loh pen tua hi ve. Ahi lianlian mah tawh mi mai-ah, pate nute in a tate mite mai-ah ahi luakluak deih lo cih pen nu le pate in theih ding hi a. Tua sang Pasian in thu um lote lakah nang ai luangluang dingin hong deih lo zaw cih na tel ding thupi hi. Halleluiah! Halleluiah! Pasian in nang thupha hong pia nuam hi. Pasian in nang tawisang nuam hi. Pasian in nang daupaisak nuam hi. Pasian in nang na lianpi sungah hong paipih nuam hi. Amah tawh ma hong pankhopih nuam hi. Halleluiah! Halleluiah! I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen.